Good morning, hanya hanya teruna ketal blog lam sugo. Hingga tabuk gang o jaga mui songna bagai hor musung na jongoi ko kun fan khlai je ko tini gang thapao se omo tok bukur ngona ja phunya ja hanga tabuk ko hor musung nai sikang satio hor musung na kha tabuk ga ang bolwa bo ready khlai ko ro musungai tak ga sungkha tabuk gang o jaga thapao ri rikha Oben pore hingga ko sungi tongo tui bo engo mutungi tongo mokolo tamdan habire mokol motong man hingga ko antok buko jango hingga tabgo phuya ko tingi paikha hingga tabo ango mono sok naija sikang suin hani pai do tang hingga oro buko rokri je banga hani bage ulo omo sogi pai fuka hingga bikumuro kagi ango hunai ang sikang suinya kha tabong kangkai ko hor saga tho hunai ton kata te kisa hor ungna tongkho hingga hor sungya khungka bam suka hamgai gai ko tabung gangkai sogai akoi gragai akoi paikha angno grakha tabung ga fridge bisingo dai ka bai ganga tabung ga ang bazar thana bagi redingi paikha thasing dress sumanam tamdan ga hingo honoi khugoi tabung gangkai te kaisa omna sa sumanya siong ga tabung ga thangsinai ang mandai bazaro gai ko gari mani ri paikha slapsa tongma pore o jaga sungba thangma jaga ota hingge tabuk hingga hingge ko moisikon binduan no haijak ang hinggai habon pore hingga sung ayang bazar digi thanai hingga baibo phaino tongbla ko ani maniri phaini bagai hinggai sung ang tabuk hingga ko bengo phai sokpaikha ko baini logi bo hinggai bobi kisa o jaga o bo bengo samung nangjakbla hingga haini bagai haileman ta go jaga o rang kari na jonglayo hinggai oro ang sajungse pura kirimani sajung gang tandan kiri soro soro ongo kok sanan logi kiri hingga bai ko hanya blog rok kalai jonghata tabung ge ko bazar bere ko mani paye mosikon dugano phai sokpai jauka nogo phai sokpai kya ke kisares khaya koi muya khuknai muya bai tokbukur saini gena hutini hinggai muya ondrumang sana selsuga hingga ba muya puru babo muya phainya hamani hingga bai sasina ja anyang kunju pura hong ge khus khalaya ya sa kunju motok man pura hanya sailap kare bo hingga kisa bathagena ko bathagaya koi muya khungnai muya khungma pare hingga mui sangsina ka sari kaham tabo hinggai ko kisa res khlaima pore muya khogna hanai oro engko jongo nahari jongo hinggai ko khugaya koi paikha tabo hingga hangki to hinggai ko ang tabo hingga mosla rwna bagui tam rina hini oro ongko jongo oro hasing tongo pias tongo risum tongo hingga tabo ang mixer o huluina kai ko hulbaikha tabo hingga hangke yang obo fui jongo tesa kaham khlaiui muya rokno hingga tabo hingga ang o jaga o riri sinai tei ko hingke tabo ang o jaga o aluk bo tuisari rijak tangi hingke aluk tongkha hingke mui tei kisa kothok kahai masa ota kothok bolte kisa kisa mane sana ringyang tongkha ang omo norokno bujisidi mane swkang onguta aluk rikha hingkai haini bagui hingke teisa ang suna hinui ko riri jagukha tok mane tok bukur o tabo hingka hingke hingkai ko ani mui nainai gena ko bahai wngkha omo rubui rwmani hingkai ko kutukha haibani tei kisa tongra thu hinui ang aro kabui haikha hingke tabuk hingka hingkai ko ang tok bukur o mono serui tongo pias mosoriui iko hingke munani naikha tok bukur hingke tabuk hingka ang pono bo suplai paikha o bisingo danai bela hingke ko tabuk hingka mui songna bagui thok riri rikha swkang pias jisung moso jotono riri baikha o jaga o dalogoi hingke oboni pore hingka hingke swtui bo riri rikha oro kisa swtui rwma pore ang obono mix khlai rikha tabuk hingka ang muya ri tongo o jaga o muya rwma pore hingke tok bukur rok omo jotono mix khaiya kubui kholobui tei nai naikha bahai wngkha hinui pura mui motom motom bahai wngui tongkha hingke teisa kholobui riri jagukha tabuk hingka tui rwnani ojon wngkha hingka ba tui riri rikha tui rwma pore mosla riri rikha mosla rwma pore ang oro kolui riri rikha teisa hingke tabuk hingke ko ani baja tiklaikha hingke baja tiklaima pore ang o jaga o dai ribaikha muya jaga o hingka muya ama chwma serbai tang hingka phatiu hinui ang kha han kiriui kharijima tongsiu hingka iko ani muya baja khaimani o mane iko o jaga o serkang khe amtwini jekunu phatiu ta hingke muya rok jotono munbaikha mui rok hingke da hingke ang maisa sinai tini phunisi ang maise khungkha hingke bai ko mui bangmani tok bukur
manai be asongjak obo hingkhe tokbukur baja omo hingkhai wngkha tokbukur muiya bisingo dai baja hingkhai tini ni bagui video next vlog o mal line kwtal wngui video naisikhe channel subscribe khlaidi tei like share comment khaidi.